Sevgili izleyiciler, İzmir Fuarı'ndaki gezilerimiz devam ediyor ve şu anda makina bölümündeyiz ve Doğan Vinç'teyiz ve yanımızda firma yetkilisi Mehmet Tuğrul var. Mehmet Bey, öncelikle kolay gelsin. Teşekkür ederiz, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tabii ki İzmir Fuarı önemli bir fuar. Dünyanın sayılı fuarlarından biri mermer açısından ve siz de bu fuarda makine bölümünde vinçle katıldınız. İşiniz vinç. Kaldırma makineleri ve ekipmanları. Diyelim. Ekipmanları da var. Öncelikle fuardan bahsedelim. Nasıl gidiyor? Geçen senelere nazaran nasıl buldunuz fuarı? Bizim yanlış hatırlamıyorsam bu 8. ya da 9. yılımız üst üste. Başlangıcındaki yani ilk katıldığımızdan bugüne kadar öncelikle yer değişti. Evet. Eskiden daha merkezi bir yerdeydi. Ama burası daha büyük bir alan oldu. Katılımcı sayısı arttı. Yurt dışından gelen müşterilerimiz ve sadece bizim değil, mermer üretenler için de arttı. Tabii aksaklıkların yanında yani avantajlarının olması da bizim için önemli oldu. Onun dışında fuar hakkında önce mermerciler iş yapacak, evet. Tema gereği. Sonra da onların işleri iyi olursa biz de onlara hizmet etmeye devam edeceğiz. Makine parkurlarını geliştirecekler. Makine parkurları, yatırım, evet. Hatta bu ikiyle de kalmıyor. Böyle yaptıklarında ülkede birçok sektör kazanmış olacak, istihdam artacak, yeni fabrikalar olacak, yeni organizeler açılacak belki. Bu açıdan değerlendirdiğimizde dünyanın 3. büyük doğal taş fuarı olduğunu biliyorum ya da söyleniyor. Bence her sene üstüne koyarak gidiliyor. İçerideki özellikle standlarda şova doğru bir geçiş var. Yani evet. Bu da demek oluyor ki kendimizi ispatladık. Artık bu işin şovunu da yapmaya başladık demek. Denizlimizin ve ülkemizin böyle bir başarıya da doğru gitmesi, daha da ilerletmesi gurur verici. Peki Doğan Vinç olarak neler yapıyoruz? Biz kaldırma ekipmanları ve kaldırma makinelerini ve vinç sistemlerini üretiyoruz. Bunların daha altına girecek olursak portal vinç, özellikle mermer firmalarının kullandığı, gezer köprülü vinç, tavan vinci diye tabir ettiğimiz vinçleri üretiyoruz. Pergel vinç dediğimiz sabit, belli bir tarama açısı olan vinçler üretiyoruz. Vinç sistemlerinin dışında kaldırma makineleri grubunda 2 tondan 150 tona kadar ağır hizmet vinçlerini üretiyoruz. Vinç öyle bir şey ki sadece mermer sektöründe değil, ağır yükle işi olan her sektörde kullanılıyor. Yani belki aklıma gelenlerden işte cam, altyapı, üst yapı çalışmaları, demir çelik, makinacılar, prefabrikçiler, yani bunu çoğaltabilirsiniz, evet. istediğiniz kadar. Dolayısıyla yaptığımız işin öneminin farkındayız. Çünkü her yerde kullanıldığı için yurt dışından veya paramızın dışarı çıkmaması adına ancak alacak firmaların aynı kaliteyi Türk mallarıyla, Türk üretimiyle ulaşmasını ve bundan sonra da servisinin, bakımının, müşteri hizmetlerinin aynı kalitede olması için hem ülkemiz adına çabalarken bir yandan da kendimizi geliştirmekle de mutluluk duyuyoruz. Yani işimizi severek yapıyoruz. Ve bu yılda herhalde bunun bir nacizane göstergesi olarak 45. yılımızı kutluyoruz sektörde. Ve koyduğumuz hedeflere de bazen hızlı, bazen yavaş ama emin adımlarla ilerliyoruz. Öyle diyebilirim. Önce 45 yıllara. İnşallah. Evet, siz sadece tabii ki vinç üretmiyorsunuz. Evet. Eleman da üretiyorsunuz. İnsan da üretiyorsunuz. Bununla ilgili yaptığınız güzel yarışmalar var. Evet. Teşvik amaçlı güzel çalışmalar var. Evet. Bununla ilgili isterseniz bir şeyler söyleyelim. Yakın zamanda yine olacak. İnşallah. Özellikle İnşallah. ilk başta kaynak yarışması geliyor. Evet. Kaynak yarışması aslında başlangıcında meslek liselerinin de okuyan çocuklara dokunmaktı amacımız. Ama daha da arkada sektörün ihtiyacı olan yeni kaynak ustalarının sektörle arasındaki bağlantının kopmasından dolayı genç zihinlerin zor bir iş mi? Acaba gittiğimde orada ezilir miyim? Acaba değer verirler mi? Ya da ben bu işten para kazanır mıyım?
ve ailemi geçindirebilir miyim gibi gençlerin kafasında birçok soruyla karşılaştık. Daha da içine girince hayatlarındaki o özgüveni aslında kırıldığını da gördük. Belki bu sadece burada değil, tüm dünyada zamanın bir gençlerin üzerinde oynadığı oyun. Ne yapabiliriz dedik, hocalarımızla görüştük. Onlardan geri dönüş aldık. Birincisini 10 yarışmacı, 50 hani katılımcı misafirle başladık. Ama bu sene inşallah dediğiniz gibi dördüncüsünü yapacağız. Hocalarımız diyor ki artık sayı belirliyoruz. Yani limiti arttırdığımızda en son geçen yıl 50 yarışmacı ve 500 katılımcı oldu. Hani biz de daha fazla kişiyi burada ağırlayamayız, hem de zaman yetmez dediler. Amacımız böyle başladığımız bir yarışmayı Denizli'de her firmaya kapımız açık. 2, 3, 4, 5 ne olursa bunu bir fuar alanına halkın da katılacağı, yani Endüstri Meslek Lisesi'nde kaynak yapabilen öğrencilerin ailelerinin de çocuklarıyla yaptıkları işten dolayı gurur duyabileceği ve bu etkileşimi iş sahipleri, müdürleri, ustaları, çalışma arkadaşları, böyle bir festival. Yani illa müzikli olması gerekmiyor festivallerin. Veya demir işleyen, kaynak işleyen, emek harcayan insanların da aslında gururlandırılması. Meslek festivali. Evet, meslek festivali. Belki de dünyada belki çok az örneği olabilen bir şeye imza atmak istiyoruz. Belki bu sene her sene çünkü ses getiriyor. Bu senenin bir sürprizi olabilir. Bu sene olmazsa inanıyorum ki önümüzdeki sene çünkü büyümesinden anladığımız kadarıyla her diğer firmalarımızın desteğiyle daha çok çocuğa dokunup daha çok genç arkadaşımızın heveslenip sanayimize, bize, diğer firmalara, sadece bize gelsin de demiyoruz yani. Evet. Kazandırılması ve onların hayatlarının öncelikle sürdürülmesi, iyi bir şekilde sürdürülmesi, ondan sonra da ülkemizin sanayisine kazandırılmasını hedefliyoruz inşallah yani. Peki, teşekkür ediyorum. Rica ederim. Kolay gelsin, bol kazançlar. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık inşallah.